Komandu PNTL husu vítima atu hato'o keixa hasoru oknum ne'ebé bosok sira fó osan hodi sosa kareta. Vídeo ne'ebé espalla iha média sosiál katak vítima na'in-rua hateten iha oknum polísia ida iha munisípiu Covalima bosok vítima sira hodi fó osan hamutuk 5000 atu sosa kareta maibé simu tiha osan, to'o agora kareta ne'e seidauk to'o vítima sira-nia liman. Tanba ne'e portavós Komandu Jerál PNTL, Superintendente João Belo dos Reis, husu vítima sira atu hato'o keixa ba polísia eskuadra sira ne'ebé besik, nune'e bele halo prosesu hasoru oknum ne'e. Informasaun furak ami foin hetan husi ita-boot sira ne'ebé kazu ida-ne'e konsidera kazu krime semi-públiku, ne'ebé ami hein ema sira ne'ebé sente vítima ba asaun membru PNTL nian hato'o keixa iha munisípiu eskuadra ne'ebé besik ou komandu munisípiu besik ou bele direta mai iha investigasaun kriminál hodi hato'o keixa. Vítima seidauk hato'o informasaun ka seidauk keixa mai iha servisu investigasaun kriminál. Primeiru, ita tenke hetan keixa lai, tanba ne'e semi-públiku. Kuandu na'in sente prejudikadu, na'in sente lakon, na'in aprezenta mai, ita halo prosesu. Iha vídeo ne'ebé virál iha média sosiál, vítima ho ID naran Aco Luakoli hateten, durante ne'e oknum polísia ne'e bosok sira hodi fó osan atu trata dokumentus kareta nian, maibé kareta ne'e to'o agora seidauk to'o iha vítima sira-nia liman. Tanba ne'e vítima sira sei lori kazu ne'e ba hato'o iha Komandu Jerál PNTL. Ita-boot haree vídeo ne'e, osan agora daudaun kaer ne'e. Ne'e tanba kareta ne'ebé ó mai bosok ami, to'o agora ne'e, kareta la mosu tinan rua ona. Ne'ebé selama ha'u hatete ba ó, ha'u-nia jamin ba ha'u-nia alin mak osan agora fora daudaun ona ne'e. Ó mai bosok ha'u, dehan buat hotu di'ak, di'ak de'it. Dehan ó halo pedidu osan 1500, ha'u fó 1500, ó bá fó ba ema 1200. Komandu Jerál PNTL sei buka tuir vítima sira hodi buka hatene loloos motivu husi kazu ne'e. João Carlos, GMN.